Me tomé mi tiempo, pero acá estoy, después de casi 2 años. Sigo acá en Sydney, Australia. Así que bueno, les voy a pasar a contar sobre este tema en específico, de cómo influyó en mi vida venir sin un buen nivel de inglés. Creo que es importante para los que están pensando en emigrar sin dominar el idioma. Entonces les voy a contar mi experiencia. Okay. Sobre el inglés que yo tenía cuando llegué, era un nivel intermedio, básico intermedio, sin hablar prácticamente lo muy extra básico. ¿Sí? Leyendo, entendía más y siempre nos va a pasar que entendemos mejor leyendo o por ahí quizás escuchando que es lo que podemos hablar. Entonces, la pregunta que yo me hacía y que muchos se hacen es: ¿se puede emigrar sin hablar inglés? Sí, en definitiva lo podés hacer. Vas a poder conseguir trabajo, pero ahí viene la parte complicada, ¿no? ¿Por qué? Porque dominar el idioma lleva mucho tiempo, mucha disciplina. Entonces, después de 2 años de estar viviendo acá y todavía no dominarlo, recién ahora estoy pudiendo expresarme y hacerme entender y hablar en forma bastante suelta con australianos. Y bueno, pero me llevó tiempo, 2 años. Pero todos estos 2 años, ¿no? Todas las cosas que se pasan, esa frustración que uno siente. Tengan en cuenta que va a ser un proceso largo, que van a tener que trabajar duro durante un tiempo largo hasta que no lo dominen. Si tienen disciplina, si estudian todos los días y dicen, bueno, antes de venir voy a estudiar inglés todos los días, si se ponen las pilas y antes de venir ya vengan, sería lo ideal, que dominen el idioma antes de venir. Es el precio que hay que pagar por querer tener un futuro mejor. Entonces, no quiero ser negativa con todo este mensaje, quiero ser responsable porque es su futuro. Mi mensaje es ese. Si quieren apostar por un futuro, inténtenlo. Traten de no bajar los brazos tan fácilmente. No dejen que nada los detenga. Esto es un ajedrez. La vida es un ajedrez. Entonces, movamos la ficha con cuidado, porque hay que ganar. Yo quiero ganar. Yo quiero ganar el juego. Entonces, hay que esquivarlo. Hay que esquivarlo y hay que llegar al otro lado. Lo importante es que vas a poder conseguir trabajo y que a largo plazo vas a poder cumplir tus sueños. Así que vamos por eso. Bueno, y nos estamos viendo. Voy a ver qué otro video puedo hacer. Los espero en mi Instagram. Ahí subo videos casi todas las semanas. Bye bye.